Halo Palkomstar, balik lagi bersamo sayo. Saya Iksan. Siapa? Saya Pak Rehan. Dalam acara Cemas. Cemas kau deh. Wuhu. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan dulu. Wih, penonton hari ini nambah rame, Wak. Nambah rame. Caknyo masih pening-pening sekarang, ya. Habis Natal kan rame, yuk, itu dah, yuk. Apa itu? Apa budak? Oh, tak tahu. Lagi pening. Biarlah, biarlah, ya. Caknyo kito ni disuruh bedake mi. Mi. Bedake mi apo raso mi? Bedake raso, raso. Mi. Ado apo wae ini, Wak? Yang pertamo, tening. Ado Mie Sedaap ini. Mi kuah ini, Wak. Mi goreng, goreng, goreng. Mie Sedaap dari Wings Food. Ini apo? Ini Mi Gaga. Mi Gaga. Kuah apo goreng? Kito lihat ni. Kuah. Kuah. Kalau ini bekuah ya. Ini mi Indomie. Indomie Tori Miso, Pop Mie. Ya sudahlah, kita langsung cek review apo? Review langsung. Review, ai, lemak yang goreng dulu dah sih. Oh, sudah, emang. Ini kito pisahke dulu, guys, ya. Tapi caknyo pedes galo hari ini makanannyo. Iyo. Kau biso makan pedes? Dak biso, Cok. Ai, lemah. Lemah. Sudah. Nian. Man berani, man selesai cak mano? Ya, sudah, sudah. Sudah, payo, payo, payo. Tengok, guys. Oh. Ai, lamo lah kau ni ngambek. Eh, aku ni baru ngambek, kau tu dari tadi. Jalan, jalan, jalan. Ya, aku dulu. Ini Mie Sedaap, guys, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, pengen nih. Ngapa nih, ya? Ini nih mie goreng. Kayak ini, kayak ini. Kok kayaknya pecak mie, Cok. Pecak mie. Dia lebih lembut, lembut. Ini lembut mie. Nah, tadi. Ado apo mie yang keras? Ado. Mie yang. Itu mie belum dimasak. Ini, ngapo dia sebut goreng? Palingnya dia, iya, sebenarnya kan direbus kan, bukan digoreng. Mungkin dia katek kuah, bentuknya cak digoreng jadi mungkin. Kadang salah jugo bikin-bikin cak ni harus sesuai dengan mie rebus, tidak ngomong tu. Yo, mie direbus. Nah. Mie, ini kan mie kuah, eh. Kalau sini kok mie tanpa kuah. Ya, kan lemak jugo ini. Ini mie goreng. Nah, ini, Kak, yang sebelah sini, Kak. Kito ganti pulo, Pak. Ndak usah minum lah, challenge tadi. Challenge, oi. Kami ni sudah. Sebungkus, Bang, eh? Menurut kami pacak dibeda-bedai. Oh, iya, sebungkus sikok. Oh, selu, oh, selu. Ini mie bukan kopi cak kemarin. Kopi sampai terselu-selu ya kalau habisnya. Wow, pakai kuah, Pak. Pakai kuah. Ini mie kuah. Ini lebih apo, eh? Lebih medok. Eh, medok. Medok. Dak, Wak, lebih medok daripada yang ini nah, yang digoreng. Iyo kan ni, pacak beda dak. Itu tu digoreng, ini mie kuah. Iyo, ngapo dio medok? Yo. Kamera dulu, jingok nah kuah-kuahnyo. Ini apo? Dari Jepang, guys. Dari Jepang. Oh, Japanese ramen, ramen ini. Itadakimasu. Oh, kalau Jepang tu ramen, eh? Yo. Seruput, seruput. Seruput, oi. Ya, yuk, eh. Yuk, eh. Dak boleh dalam ajaran agama cak itu makan. Biar aku tu, biar mereka nyubo, penonton-penonton Palkomstar nyubo. Yo nyubo dak ado diseruput kan dibeli dulu. Kan menarik, menarik kuat. Ai, lemak nian ni, udah negak liur galo ini. Wow. Kenyang, Wak, kita hari ini, Wak. Dak lagi makan minum banyu bae. Ah, mantap bet. Nah, deh. Lanjut, Wak. Ini mie dari Gaga. Mie dari Gaga. Mie dari Gaga, dari produk Gaga, brandnyo ekstra pedas, ujinyo. Atur sendiri, level 5. Kuah jalapeno, apa itu? Oh, jalapeno adalah salah satu cabai terpedas. Ah, iwak, jingok warnonyo. Weh. Coba cium dulu. Ah, ini caknyo dak habis ini aku ini. Berarti nak beli yang itu aku lagi. Nantang kok. Goreng. Wah. Jingoknyo pedes, guys, ya, tapi belum tahu. Nah, berarti itu challenge, challenge minum, minum. Samyang lah. Kuahnyo. Bismillahirrahmanirrahim. Dak perlu pedes caknyo ni. Agek dulu kau ni. Ais, dah. Lapar nian, maksud aku tu tunjukke dulu. Nah. Pedes ini. Ini pedes. Ini pedes. Pedes, eh. Cubo, cubo, eh, cubo, eh. Cubo, guys. Kan ini pedes. Oh iyo, lupa aku di-challenge, eh. Ini menurut kau pedes, eh? Cubo menurut aku, eh. Anjing. Aku ni, aku sudah beli ini ni. Pedes sumpah. Ado yang kerasnyo. Minyo ado, masih ado yang keras. Maaf guys, batuk. Cak mano ji kau? Kalau tingkat kepedasan. Ini iwak mana? Lumayan, lumayan pedas. Dionyo, guys. Tisu, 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 tisu. Atek, eh. Kito dak boleh minum. Oke, setuju, eh? Nyelan dulu dah berarti. Kalau menurut ini, nah, guys, ini juara satu. Dak, dak, dak. Lanang, woi, narik omongan. Ini juara satu, guys, untuk pedasnyo. Juara duo, ini memang katek pedasnyo, pantes. Cak mano ji kau, yang paling lemak yang mano? Tadi kalau pedes yang ini. Lemak ni. Hah? Paling lemak ni. Ini ji kau. Ini apo? Mie Sedaap, eh? Mie Sedaap. Mie Sedaap perasaan aku, eh. Setiap dio ngeluarke mie, enak ni. Dak tau ngapo, Mie Sedaap tu lemak. Dah, kalau nak batal, dak apo-apo, Jok, serius. Nah, aku bukake nah. Ado kejantanan, cuma nonton, Jok. Satu nangis aku, Jok. Guys, kuahnyo masih, guys. Nah, guys. Kalau caknyo yang lemak tu di sini. Tapi kalau go internasional, Pak, eh? Indomie. Indomie. Go internasional. Di mano-mano. Lah, di mano-mano. Di negara mano? Eh, cak mano? Gagal jugo lah terkenal di mano-mano. Kau dak tau nian, Wak? Dak tau. Ini lemak, Wak, mie ni. Oi, kito, kau ni ngilangke pedas dulu apo? Nah, yang ini nah, yang seruput yang ini be kuahnyo, biar dak pedas. Cak mano? Kau nak kau campur? Cubo, cubo minta tas Rehan tadi. Di situ, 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 situ. Sian aku jingok dio sini. Alhamdulillah. Mano? Uji wong tu, eh. Makan tu pake nasi. Pake nasi.